Kardom Karbi Anglong solangdo arat, nanglitum aphan neli pini eson abirta nangvanpi abang lahenlo. Aadhaar card kebonai atum an kadokave sita atum, lasi nanglitum aphan document update ji aphan non atarik last date non nangle-ikbomlo. Tarik 14 ke nanglitum last date lo, tarik 14 pen aphi pulote nanglitum anam pinangkok tahai. Lasi tarik 14 nanglele ako nanglitum laso aphrang Aadhaar card update ji aphansi nanglitum choningri-iklo, lapen nanglitum nangthan-iklo. Lasi prabin si keme ilitum so Karbi atum ingle ingle no. Lasi nanglitum aphan birta-iklo, nanglitum klem serera-iknoi, document update-iknoi nanglitum. Lasi nanglitum aphan neli kosonsi laso document update kosonsi pini ma neli nanglitum aphan nangthan-ikpo, lapen nangthanthe aphrang nanglitum aphan neli nangchoningri-iklo. Neli video nanglitum akimi lang pulote subscribe-ik tha nanglitum, lapen like nangpi tha. Nang tengne ri nanglitum neli channel along subscribe nanglitum tengne ri. Lapen nanglitum subscribe pulote neli lason thora video nanglitum neli nangvanpi-ikbom, akimi angkor amount thu-ikbom kosonsi lason keklem nang ma neli nanglitum aphan nangvanpi-ikbomji, nanglitum nang support dun pulote. Lasi Aadhaar card update neli kechini nang-ik abang lapu-anlo, neli to adap aphrang mobile along Google along langlo, ma dak nangcheklang anglo. Document do, Aadhaar document update last pu dak toklo 14/09/2023 pu dak tok ang dokoklo. Lasi neli mathalo, last lo, lasi neli ako app ta ingpulo neli, ahok ta ahoklo, dak ta klang anglo update along ta, lasi prapjinji aphan, prapdunjinji aphansi nanglitum aphan choningri-iklo. Sa anuttin Karbi do-an sitame Karbi lo, jat jati ta jongsi neli video lang atum an keme la prapjin pen document update ji aphansi nanglitum choningri-iklo. Lapen kosonsi update ji ma, lake neli nanglitum aphan than-ikpo, nanglitum adon tin a-mobile do, Android mobile do, lasi nanglitum methang mobile pen nanglitum update sita chok, computer along dam nangne, nanglitum mobile pen update noi, computer along nanglitum poisa nang-det tahaiji. Lasi nanglitum Android mobile dopo, anuttin ta nangmethang methang mobile pen nanglitum update-iknoi. Lasi laso video neli nangpaklang-ikpo kosonsi, la screen along neli nangpaklang-ikpo kosonsi document update nang ma. Lasi nanglitum neli video kecheng pen kejut nanglitum nanglangdun-ik tharno. Nanglitum neli video bai skip-ik ri, lapen nanglitum kelang chepaningding tu, kecheng pen kejut nanglitum nanglangdun-ik thor tu. Jongsi nanglitum neli video kelang pabenghoi pen nanglitum kosonsi document update ji ma, nanglitum thek-ikdetpo. Lasi neli video kecheng pen kejut nanglitum nanglangdun-ik tharno. Lasi do, pangcheng nangte kosonsi document update ji ma, lasi nanglitum neli nangpaklang-ikpo. Nanglitum Aadhaar card update delang pen nanglitum update si-ik serak rang oi. Non 14 arni last date lo, lapen 14 pen aphi pulote nanglitum poisa pinangkok thaile, lasi non pri angko nanglitum Aadhaar card update dun-iknoi. Si kosonsi Aadhaar card update ji ma lake nanglitum dak to-ik nangpo ma Aadhaar uidai.gov.in, ladak nanglitum click-iknoi. Dak click-ik pen nanglitum athaksi My Aadhaar pu dak ketok do. Dak click-iknoi. Dak click-ik pen la dak login do, la login nanglitum click-iknoi. Click-ik pen dak kechengsi Aadhaar number nangtum ber-ik nangpo. Dak Aadhaar Bharat, la Bharat Aadhaar number nangtum ber-ik nangpo. Aadhaar number ber-ik pen dak captcha la number tok do, dak capital pulote nangtum capital to-ik nangpo, small pulote small letter nangtum bi-ik nangpo. Ke OTP. Koso mobile pensi nangtum Aadhaar card link kedo ma, dak mo SMS nangle-ikpo, OTP. Nangtum dak login ber-iknoi. Login ber-ik pen dak cheklang tan malo document update. This service is free of cost till 14 November 2023. La non 14 an ke last date lo. Lasi nanglitum paprap-iknoi. Nanglitum der dipin pen non mai klem serak aphansi nangtum choningri-iklo. Anparta mo aphi nanglitum poisa nang-endetpo, lasi non pri angko nanglitum ber-ik klemdun-ik serak rang oi. Ke dak cheklanglo, kadokave dak choklo, dak chelang-ik nangpo. Nanglitum nanglimen cheklangpo, kadokave date of birth pi ma dak cheklanglopo. Jata nanglitum klem nanglo dak document ko pipi ma dak tok sop dak nangklang-ik lappo. Ke dak Click nangpo ladak, click pen ko next ber-ik thin nanglitum. Ber-ik pen ko nanglitum damthu-ik nangpo. Dak document pisi nanglitum pi-ik ma. Nanglitum dak lang nangpo, dak ingvai nangpo nanglitum document pisi pi ma. Dorok PAN card, PAN card nanglitum pu click-ik noi. PAN card dak okay ber-ik noi nanglitum. Okay ber-ik pen nanglitum PAN card. Jongsi nanglitum PAN card mobile along sitame nangtum photo mari tang do pote, PAN card nangtum dak continue nangtum ber-ik noi. Continue ber-ik pen dak file nangcheklangpo, camera ta nangcheklangpo, file ta nangcheklangpo. Dak pen nangtum gallery along dam-ik noi. Gallery pen dam-ik pen nangtum Aadhaar card konatsi, PAN card nangtum konatsi do ma nanglitum chiri-ik noi. Si nanglitum choningri le thotlo, nanglitum prapjin pen la Aadhaar card document update aphan si nanglitum choningrilo. Kate la tarik 14 pen aphi pulote nangtum poisa pi nangkokpo, lasi laso aphrang nanglitum la Aadhaar card document update aphan si nanglitum choningrilo. Oh, kardom Karbi Anglong. Oh, neli nanglitum aphan nangthan-iklo koson kosonsi document update ji ma pu. Lasi koson ma neli nangthan ateng le nanglitum, laso ateng le nanglitum klem-ik noi. Lapente nanglitum tengne-ikri neli video kelang, nanglitum neli channel subscribe-ik vek tha, subscribe kede, choi ba ma lapu la pale pu nanglitum matha-ikri, nanglitum subscribe-ik pote lason a-video nanglitum mo neli akimi upload tame nanglitum theklongledetpo. Lasi nanglitum neli channel nanglitum nang subscribe vek tha, choningrilo. Nanglitum subscribe pulote neli lason a-video mo upload tame nanglitum along, nanglitum alongsi mobile alongsi nangli paprangpo, lasi nanglitum chini-ikpo. Lasi non ason son la last date ke non tarik 14 lo. Jongsi neli video jongsi upload pen nangtum theklongde nangtum si ke loss-ikpo lake, lasi neli nangtum neli channel subscribe vek tha. Lapente lason dak thak video neli online me kosonsi son update nangji ma, kam klem nangji ma, lasi nanglitum aphan neli nangthan-ik bom, nanglitum neli channel abang nanglitum neliphan nang support-ik tha. Oh, tangte kardom. Kurvangthu.